Hola amigos de YouTube, hoy les vengo con un nuevo juego llamado Call of Duty móvil. Aquí pues estoy en Battle Royale. Ahorita que inicié aquí una partida de a pelotón de a 4. Bueno, no sé qué pasó, que los tres me dejaron abajo o coincidentemente a los tres se les fueron la conexión. Pero bueno, estoy solo, sin ningún soldado que me ayude ni nada. Bueno, decidí tomar aquí un helicóptero y venirme a los confines del mapa. Esperar a que, bueno, al menos queden unos 5 al final de los 100 jugadores, para a ver si sí tengo alguna ventaja o una oportunidad. De mientras, pues solamente estar explorando este nuevo mapa que se llama Blackout. Y sirve que les explico, pues, bueno, cuáles son las novedades a comparación del anterior. Verán, en este mapa realmente no hay mucha infraestructura, sino la mayoría es puro campo, árboles, más mar que en el anterior. Si se dan cuenta aquí, pues miren, es más boscoso. ¿Qué está pasando? Ah, me están matando. Ah, ya lo. Qué bueno que pude reaccionar a tiempo. Ah, estuvo cerca. Pero bueno, lo eliminé yo. Mejor no me alejo tanto porque pues se supone que en este modo es de pelotón. Y yo estoy solo, pues me van a agarrar en desventaja si me topo con un equipo completo. A ver, deja cheque si no hay monos en la costa. No, parece que no hay nada hasta ahorita. Muy bien. Déjenme oculto por si las dudas. Y muy bien, sigamos. Como les iba explicando aquí, pues la mayor parte es como más campo, desierto. Eso sí, hay más puntos de mejora para la habilidad. Aunque realmente, aunque las apariencias se engañen, el mapa, pues, a pesar de que pues solamente se ve mm, como la mitad a comparación del anterior, es un mapa extenso y me atrevo a decir que es igual o mayor en cuanto a, como les digo, mayor territorio. Muy bien, vamos a seguir esperando aquí. A ver qué sale. Les mando, les mando un fuerte saludo a mi amigo el Ken, que está viendo este video, que realmente se tomó la molestia, pues, en apoyar el video de su mejor amigo, y al Joel. Sé que me están viendo, así que denle un like a mi video y compártanlo. Tal vez no soy un master nivel Dios en Call of Duty, pero pues bueno, hay muchos tips que les puedo compartir, ya que tengo pues, ya que tengo creo que como 5 años conociendo el juego, no precisamente el móvil, pero sí tengo experiencia con los anteriores que eran para el Xbox 360 y el Xbox One. Y mientras pasa el tiempo voy a aventurar por aquí. Díganme, ¿a poco no está chido el mapa, amigos? No tiene tanta variedad como el anterior, pero se me hace más dinámico, la verdad. Más realista, más campal. Pero bueno, es la opinión de cada quien.
Parece que aquí viene alguien. Engaging the enemies. Enemy down. The airdrop is coming. Ya lo reduje. No, todavía me voy a esperar un poco más en que se reduzca la zona. Muy bien. De mientras, pues voy a bobear, voy a hacer mosca. Ah, miren qué rápido. De 100 jugadores al principio y ahorita solamente quedan 32. Pues sí, 32 jugadores, sin incluirme a mí. Muy bien, voy a esperar que queden unos 3 o 5 ya para unirme a la lucha. Oh no, mi helicóptero. Mi helicóptero. ¿Qué hora de mientras? Solo exploraré las zonas muy superficialmente para no meterme en guerra aún. A ver, ¿qué dicen amigos? ¿Me animo a destruir el tanque? ¿Sí o no? Déjenlo en la caja de comentarios. Sí. Ok, lo voy a destruir. Pero no va a ser mi culpa, ¿eh? Va a ser culpa del Kent. De mi amigo el Kencito de quesito. Así le digo de cariño. El Will no me va... Creo que me salió el tiro por la culata. Bueno, creo que me terminé destruyendo a mí mismo. ¿Ya viste, Ken? Todo por tu culpa. Bueno, no te creas, fue mía. Bueno, amigos, hasta aquí le dejamos el video. Ya no hay nada más que ofrecer, puesto que ya me borraron del mapa. Y nos vemos hasta un próximo video. Chao.